Well, very good to see all of you. Thank you for coming to the webinar. Þannig að verið hjartanlega velkomin. And we're here, we'll go over a few details, the fundamental principles behind this first. Þannig að Marta ætlar að fara svona með okkur yfir grundvallaratriðin. And then we'll do a bit of practice in about half an hour or so. Síðan munum við gera iðkun sem tekur svona cirka hálftíma eða svo. And then we can have some questions. Og síðan getið þið spurt það sem þið viljið vita. So Buteyko was a very well-known scientist in the Soviet Union. He lived in Novosibirsk. Þannig að Buteyko var mjög þekktur vísindamaður í Rússlandi og hann bjó í þorpi sem hét, can you say the name of the village? I can never get it. Novosibirsk. Novosibirsk. In an establishment called Academy City, which was well known for a place where people were encouraged to discuss and to think freely. Þannig hann bjó sem sagt í svona vísindaþorpi á þessum stað þar sem að fólk var með gerði rannsóknir og kom að merkum vísindauppgötvunum. He was invited to go there to do research. Þannig að honum var boðið þangað til að gera sína rannsóknir. He was an expert in gas exchange. Og hann var sérfræðingur í gasskiptum. And he designed the right environment for high-flying pilots and for deep-sea submarines. Og hann hannaði loftrými fyrir flugvélar í háloftum og í kafbáta. And he discovered that he'd got high blood pressure himself, antagonistic high blood pressure. Og það kom að því einn daginn að hann greinist með háþrýsting. And he started to experiment and he realized that when he brought his breathing right down to nothing, he actually reduced it to very shallow. His blood pressure came down. Og hann byrjaði að gera tilraunir með sjálfan sig að þegar hann dró úr andadrætti, þá dró úr einkennum og blóðþrýstingurinn fór niður. And so he started to investigate people's breathing in hospitals, looking at people in intensive care and in the respiratory wards, and comparing it to the breathing of newborn babies. Þannig að hann byrjaði að gera rannsóknir sínar á andadrætti og hann gerði rannsóknir milli líknadeildar og síðan fæðingadeildar og muninn þar á milli. And it became clear that people in intensive care and close to death were breathing really deep, like big, long, deep breaths, and they were breathing 40 liters per minute. Það sem að hann komst að fólk sem var við dauðans dyr, þau tóku stóra og mikla andadrætti og voru að anda allt að 40 lítra á mínútu. Compared to newborn babies who were breathing like this and breathing closer to the norm for breathing, the textbook norm for breathing, which is 3 to 4 liters per minute. Á móti hvítvöðrungu eða nýfæddu börni þau önduðu hratt og títt, þannig að það var meira eins og tif en stóra andadrættir og þau önduðu mikið nær normi í öndun sem þýðir 3 til 4 lítrar á mínútu. So you know there's a norm for blood pressure, temperature and pulse. So 120 over 80 for blood pressure, 37 degrees Celsius or 36 degrees Celsius for temperature, and 50 to 60 beats per minute for pulse. Og líffræðileg norm eru blóðþrýstingur, líkamshiti og púls og blóðþrýstingur á að vera 120–80, líkamshiti cirka 37 gráður og síðan púlsin á að vera milli 50 og 60 slög og allt umfram það kallast frávik eða veikindi oft á tíðum. Well, there's also a norm
optimal norm that was discovered by Danish scientists back in the late 1800s, early 1900s, that is not discussed by the medical profession. Það er líka til annað norm, líffræðilegt norm, sem var uppgötvun af dönskum líffræðingi, sem er ekki eins mikið fjallað um. And the thing that he noticed was that the people who were breathing deeply were showing signs of oxygen deficiency. Og það sem að þessi einstaklingur fann út að fólk sem andar djúpt og mikið, það sýnir merki súrefnisskort í vefjum líkamans. And he looked into this, and the symptoms were a disorientated mind, palpitations in the heart. Og hann kannaði þetta og hann tók eftir að einkennin voru heilaþoka, hjartsláttur, hár þrýstingur. So if we asked you to breathe deeply now, which we won't do because actually with the way breathing is today, it's quite dangerous to do so, you would have headache, dizziness, you start to have palpitations in your heart, you'd feel nauseous, and you have asthma attack or something really uncomfortable would start to happen if you started deep breathing acutely now. Þannig að ef við myndum biðja ykkur akkurat núna að anda djúpt, þá myndu þið líka fá ykkur af þessum einkennum, öran hjartslátt, svima, háþrýsting jafnvel, andmæði. Þannig að andardrátturinn í dag er það lágstemdur og það er auðvelt að koma þessum einkennum og tiltölulega fljótt á. And you might actually faint, pass out, if you start deep breathing for any length of time. Og það gæti jafnvel liðið yfir ykkur ef þið mynduð ofanda í lengri tíma. And this is because of oxygen deficiency. The more we breathe, the less oxygen we have in our cells and tissues. Og þetta gerist út af því að því meira sem við öndum, því takmarkaðri eru vefir og innri líffæri af súrefni. It's really important to understand that the less or the more shallow we breathe, the more oxygen is delivered to the cells from the blood. Það er gífurlega mikilvægt að skilja því minna sem við öndum, því meiri súrefni fá innri líffæri og vefir líkamans. Which is completely opposite to what we think. Það sem algjörlega andstætt með það sem við hugsum yfir höfuð hugsum við meira öndun betra. And you can find out for yourselves about the Bohr effect, discovered by a man called Christian Bohr, the father of Niels Bohr, who got the Nobel Prize for atomic physics. Þið getið kannað það sem kallast Bohr-áhrif og Bohr-áhrif var uppgötvað að líffræðingi sem hét Christian Bohr sem var sonur Niels Bohr sem fékk Nóbelsverðlaun. It's also known as the oxyhemoglobin dissociation curve. Þetta þekkist líka sem súrefnisblóðrauða aðskilnaðarkúrfan. And it shows the relationship between oxygen and carbon dioxide, that oxygen is not just good and carbon dioxide is bad, a waste gas. You actually need oxygen and carbon dioxide together. Og þessi kúrfa sýnir raun og veru samband milli súrefnis og koltvíoxíð og mikilvægi þessar tveggja gasa til að vinna saman til að magna súrefnisengjöf í vefi og innri líffæri. We manufacture carbon dioxide, our cells produce it. Líkami okkar framleiðir allt það koltvíoxíð sem við þurfum og höfum. And the deeper you breathe, the more you breathe, the faster you lose it to the atmosphere. Og því dýpra sem við öndum, því meira sem við öndum, því meira losum við út koltvíoxíð frá líkamanum. And the oxyhemoglobin dissociation curve describes how carbon dioxide helps to lift the oxygen off the hemoglobin into the cells.
Og boraáhrifin eða þessi kurva, hún lýsir í raun og veru hvernig koltvíoxíð losar súrefni frá blóðreiðinni og flytur það í innri vefi líkamans. So in the atmosphere, we take the oxygen in as we breathe, it attaches the hemoglobin, and then the carbon dioxide lifts the oxygen off the hemoglobin into the cells. Þannig að við öndum að okkur súrefni og súrefnið það festist við blóðrauðina í æðakerfi og þegar það ferðast æðakerfi líkamans þá losar koltvíoxíð í raun og veru þetta samband og súrefnið flyst inn í vefina. So very important, this is a fundamental law, physiological law that supports Buteyko's practice. Þetta algjörlega undirstöðu lögmál sem styður kenningar Buteyko. So carbon dioxide, if we lose it, if we become deficient in carbon dioxide, we become oxygen deficient and our cells start to breathe anaerobically without oxygen. Þannig að ef við förum að anda út of miklu koltvíoxíð, þá þýðir það að við höfum lágmarkssúrefni í vefjum og líkaminn byrjar að anda það sem kallast loftfyrt öndun, sem þýðir öndun án þess að súrefni sé til staðar. And the byproduct is lactic acid. It builds up in the muscles and makes them stiff and cramp. You get cramp eventually if it gets really bad in the muscles. Og út af þessum bruna þá verður til úrgangsefni sem kallast mjólkursýra og mjólkursýran hún byggist upp í vöðvum líkamans og hún stífir þá og gerir það oft ónothæfa að einhverju leyti. So some of you who booked for this webinar were complaining of stiff muscles. Þannig að sum af ykkur sem bókuðu hér í dag voru að tala stífa vöðva. The other thing that carbon dioxide does is it opens up the blood vessels and the heart vessels and the lung vessels and the gut vessels and the brain vessels. It's a dilator. Annað mikilvægi koltvíoxíð útvíkkun, þannig að það víkkar út æðar heila, hjarta, lungna, meltingarstarfsemi, það víkkar út allar æðar og slöngur líkamans. So carbon dioxide is an oxygenator, a antispasmodic and a dilator. Þannig að koltvíoxíð það súrefnisgjafi, það útvíkkari og það dregur úr öllum krömpum í líkamanum. And if it's an oxygenator, it's going to actually help you to have more energy. The less oxygen you have in your cells, the less energy you're going to have. Og ef koltvíoxíð súrefnisgjafi, það þýðir það því meira koltvíoxíð sem þú hefur í kerfinu eða heldur, því meiri orku hefur, þegar súrefni í vefjum þýðir orka. And some of you are complaining of fatigue, and that's because of the anaerobic respiration, the respiration in the cells without the oxygen. Og sum af ykkur voru að tala þreytu eða síþreytu og þetta merki súrefnisvöntun í vefjum út af of mikilli losun koltvíoxíð frá líkamanum. It's carbon dioxide is a pH regulator. It regulates the pH throughout the whole of the body, the blood pH, the gut pH, pH in the brain, pH all through the system. There's many, many pHs, and it's dependent on carbonic acid, which is made from carbon dioxide and water. Koltvíoxíð líka stjórnar pH-gildi líkamans og pH-gildi mismunandi hvort það æðakerfi, meltingar eða annað. Þannig að koltvíoxíð stjórnar öllu þessum gildum og í gegnum kolsýru og vatn að það myndast samband sem viðheldur pH-gildinu. And it activates the immune system. The immune system will become stronger as you increase the level of carbon dioxide in your system. Og koltvíoxíð virkjar ónæmiskerfið og ónæmiskerfið mjög öflugt því meira sem við viðhaldi koltvíoxíð í kerfinu.
So for conditions like asthma or migraine is a form of asthma. The vessels will open up as you increase the level of carbon dioxide, and the asthma will disappear. The migraine will disappear, and the lung spasm in the bronchus will disappear. Þannig að það sem gerist í einkennum eins og mígreni eða astma, að astma eða mígreni form af astma, það þýðir það samdráttur á æðum innan heila og þegar koltvíoxíð hækkar þá fara þessi eða hætta þessi einkenni. Those with high blood pressure, it's spasm in the blood vessels. It's a kind of asthma in the blood vessels. That'll go too. Þannig að þeir sem eru með háan blóðþrýsting, þetta annars konar astmi eða eins og krampi í æðum og þegar koltvíoxíð hækkar þá hættir þetta og blóðþrýstingurinn hverfur. Constipation is a spasm in the colon. That's asthma of the colon. Og constipation, I just lost that word. Can't go to the toilet? Yes, I fully realize what the word is. Það kemur á eftir, en þetta harðlífi, akkurat. Okay, I got it. Harðlífi annað form af astma í meltingarvegi. Þannig að það eru mismunandi astmar í líkamanum sem þýðir það að út af lágu koltvíoxíð það myndast þessi krampar í líkamanum. And so people who are suffering with fatigue, they'll get more energy as their carbon dioxide level comes up because they'll have more oxygen. Fólk sem með síþreytu út af súrefni skorti þegar koltvíoxíð hækkar þá þýðir það að þreytueinkennin minnka eða hverfa alveg. And those who have neurological problems, who have anxiety, who can't rest easily, who have fibromyalgia, multiple sclerosis, these are neurological problems. The neurons will gradually calm down and become less excited and less chaotic over time. Og það sefjun innan taugakerfisins og kvíði eða MS eða síþreyta geta ekki hvílst of mikið streita eða stress. Aukning á koltvíoxíð að viðhalda koltvíoxíð í kerfinu þýðir að það verður sefjun innan taugakerfisins. Because carbon dioxide is a sedative. Af því að koltvíoxíð í raun og veru náttúrulegt sefjandi eins og lyf. So I have been doing this 16 years. Þannig að Martha búin að vera að gera þetta í 16 ár. And I started when I was 50. Hún byrjaði þegar hún var 50. I had asthma, pleurisy, bronchitis. Þannig að hún var með bronka í lungum, hún var með, I'm not so sure what pleurisy is in Iceland. Oh, pneumonia. Lungnabólgu og hún var með astma, þannig að hún var með öndunarfæra sjúkdóma. Migraine, headache, fibromyalgia. Hún var með vefjagigt og mígreni. Chronic fatigue. Krónísk eða síþreytu. Chronic insomnia for 14 years. Í 14 ár þá gat hún varla sofið. I've been in 2 car crashes. Tvö bílslys. All my muscles are so stiff that they're in a huge amount of pain. I had to be very careful how I walked. Vöðvarnir á henni voru svo stífir að hún var í stöðugum verkjum og hún þurfti að passa sig hvernig hún gekk dagsdaglega. Masses of inflammation in the joints and in the muscles. Stöðugar vöðvabólgur í liðum og í vöðvum. And I lived like this for gradually getting worse and worse and worse for 18 years. Og hún lifði svona í 18 ár þar sem hún fór hægt og bítandi niðar við eða versnaði. And I did this practice consistently under supervision for 9 months and got a huge improvement. Og hún gerði þessi iðkun í 9 mánuði undir stöðugri umsjón kennara og fékk stórkostlegan árangur. And all of the practitioners on this platform have done a similar job. Og allir kennarar og leiðbeinendur sem við sem kennum, við höfum öll farið í gegnum okkar krónísku einkenni og fengið betrun.
So everybody in this organization knows the difficulties and knows the ins and outs of this practice. Þannig að allir þeir sem eru að kenna, þeir þekkja í raun og veru í gegnum sína eigin iðkun og að hafa kennt þúsundum manns. And I found that if I followed Buteyko's advice, I got better results. If I tried to take my own advice, I didn't do so well. Og hún fann fljótlega að með því að fylgja ráðleggingum Buteyko, þá fékk hún mun betri árangur en að reyna að glíma við þetta sjálf. And, you know, like many people, I'd spent thousands and thousands and thousands of pounds on my health. Og eins og margir sem eru í heilsuvandræðum þá hafa eytt hún þúsundum punda til að reyna að bæta heilsu sína. And it was this that got me better. Og það var þessi aðferð sem að hjálpa henni að batna. And over the last 16 years, I've watched thousands of people get benefit from doing this practice. Og í gegnum þessi 16 ár þá hefur hún fylgt mörg þúsundum einstaklinga sem hafa náð sínum bata. So it's really well worth investigating. Þannig að það vel þess virði að rannsaka þetta og kanna þetta nánar. So Patricia, you've had good results from this, haven't you, in the past? You've come back for more. Þannig að Patricia hefur fengið góðan árangur með iðkunni, hún að koma aftur. Would you like to say something about just a few of the benefits that you experienced from doing the practice? The benefits, wow, really changed my life, to be honest. I'm back here for a reason, but I was ill with ME for over 20 years, and Buteyko was the only thing that made a difference. And after practicing it for, well, probably about a year actually, going on for a year, I class myself as recovered. Perhaps not perfect, but just very different to how I was before it. So yeah, I'm very impressed with it. I think the issue can be, can you maintain the practice and letting things slide, you know, that kind of self-discipline. I mean, I always say, well, it works if you work it, that sort of thing. You know, you have to work at it, but it definitely works. Yeah. Thank you. So, Gummi, do you want to just summarize that? Þannig að Patricia, hún lærði fyrir nokkrum árum síðan, þannig hún hafi verið greind með ME og hún gerði iðkunna í cirka 1 ár og það algjörlega bjargaði lífið hennar. Hún kannski segir að batinn var ekki fullkominn en líðana með það sem hann var, það var svo stórkostlegur munur og hún hélt þessu áfram. Sjálfsaginn var kannski ekki hennar sterka hlið, þannig að iðkunnin fór svona hægt og rólega niður við, en hún bjó alltaf að því að þetta eina ár að þá gjörbreytti hún heilsu sinni frá því að geta ekki starfað því að geta nokkurn veginn starfað eðlilega og nú hún komin aftur til að pikka upp iðkunna og halda áfram farveginn. So, does anybody have any questions they want to ask before we go to the next stage of this presentation? Hafið einhverjar spurningar sem þið viljið fá svör við, eitthvað varðandi ykkar einkenni eða eitthvað varðandi aðferðina sem Marta var að lýsa? Okay. So what we'd like to do is to do some practice. I don't know if people would like to open their cameras so that we can see you, and then we're going to take the control pause and we're going to do some very shallow breathing. Þannig að við ætlum að gera iðkun núna, þannig að það væri vel þegið ef þið myndið opna myndavélina svo við sjáum hvað þeir eru að gera. Takk fyrir. Hæ, Hrönn. Halló. Vil leið mig farþega?
Ekki með. Hi. So what we're going to do is we're going to start by taking the pulse. So if you could find your pulse. Okay, þannig að við ætlum að taka púlsinn fyrst, þannig að finni púlsinn. Getur fundið púlsinn á únlið eða háls, annarkvort. So Patricia, could you do it yourself? Have you got a clock? Then Gummi can do the pulse for these other people. Thank you. En þú, Yes, Sara, I always have a clock. I love clocks. Sara, talar þú íslensku? I think Sarah is not speaking Icelandic. Oh, okay. Okay. No, definitely not. Oh. Well, so we'll do it together, Gummi, shall we? Yeah. So if you find the pulse Finni púlsinn, and get ready tilbúin, and count. teljið. Stop. Stoppa. So that's 15 seconds you counted for. And we want beats per minute, so multiply by 4. Þannig að þetta voru 15 sekúndur. Þannig að margfaldi núna með 4 og þá fáið þið hversu mörg slög á mínútu. Þannig að við erum alltaf að reyna að mæla slögin á mínútu. Okay, so make a note of that pulse. Okay, skrifiði skori hjá ykkur, ef þið eru með blað og penna við hliðina á ykkur. And then we're going to take the measure for breathing called the control pause. Og síðan ætlum við að taka það sem kallast andnæmispása. Andnæmispása það sem mælir öndun í lungunum. And this is a measure that Buteyko came up with. Og þetta mæli aðferð sem Buteyko í raun og veru uppgötaði. It's a measure of your sensitivity to carbon dioxide. Þetta mæleining sem mælir næmi öndunar stöðvarinnar sem í heila stofninum fyrir koltvíoxíð í lungum. So I'm going to ask you to take a normal breath in and a normal breath out through the nose. No mouth breathing, that stays closed. Þannig að við ætlum að biðja ykkur að taka eðlilega innöndun, eðlilega útöndun og þið ætlum að hafa munnin alveg lokan og passa að opna hann aldrei í ferlinu. And you're to relax your belly and pinch your nose. Og þið ætlum að reyna að slaka kviðinn og eftir útöndunum þá klípið þið fyrir nefið þannig að þið haldið í ykkur andanum. And we're going to put the clock on. Og við ætlum að setja tíman í gang. And we're going to time how long it takes for you to feel the first impulse to breathe. Og við ætlum að taka tíman, hversu lengi það tekur fyrir ykkur að skynja fyrsta viðbragð líkamans til að anda að. Fyrsta viðbragð, ekki hversu lengi. So any questions? You got that? So it's a normal breath in, normal breath out. Pinch your nose, clock goes on, and you let go with the first moment you feel like you want to take a breath, a normal breath. It'll be normal. Þannig þið takið eðlilega innöndun, eðlilega útöndun, þið klípið fyrir nefið og þið haldið ykkur andanum þangað til þið skynið fyrstu viðbrögð líkamans. Og þá losið þið nefið og andardrátturinn á að vera alveg eins og þegar þið önduð út. So if you get ready. Tilbúin. And take a normal breath in. Andið að. And out. Og út. Pinch. Klípið fyrir nefið. So that's 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, Pasta munnöndun. 19, 20, 22, 24, 26, 28. Okay. Make a note of that number. Skrifið þessa tölu, skrifa talan þegar þið losuðu nefið. Þetta mjög mikilvægt að vita.
So the thing that makes you breathe is carbon dioxide. It's not oxygen. You're not sensitive to oxygen. Your brain is 50 times more sensitive to carbon dioxide than to oxygen. Þannig að það sem fær ykkur til að anda, það næmu öndunarstöðuna fyrir koltvíoxíð, ekki fyrir súrefni. Öndunarstöðun, hún 50 sinnum næmari fyrir koltvíoxíð, heldur en nokkru sinnum súrefni. There's a reflex in the primitive brain, in the medulla oblongata part of the brain called the respiratory center. Þetta viðbragð í heila mænukylfunni, eða mænukylfunni, sem hérna aftur í heilastofninum. And it monitors the carbon dioxide coming into your lungs, into your alveoli from the blood. Það stöðugt að fylgjast með magni koltvíoxíð í lungum. Fyrir einasta andardrátt. And it's become hypersensitive to carbon dioxide and it makes you breathe deeper. Og öndunarstöðin í gegnum lífið verður ofurnæm fyrir koltvíoxíðinu og hún fyrir að skila því út, þannig að líkaminn fer stöðugt að anda dýpra og dýpra. And what we've done is we've measured your sensitivity to carbon dioxide in seconds. Það sem við vorum að gera núna, vorum að mæla næmi ykkar fyrir koltvíoxíð í sekúndum. Now, if you had perfect breathing, you would have a control pause of 60 seconds. Þannig að ef þið væri með fullkomna öndun og fullkomið heilbrigði, þá væri andnæmispásan ykkar 60 sekúndur, en þið getið haldið ykkur í 60 sekúndur og ekkert mál þegar losið nefið. If you had optimal health, you'd have a control pause of 60 seconds. Ef að heilsan væri fullkomin, þá væri 60 sekúnda andnæmispása. If you have a control pause of 30 seconds, you're breathing for 2 people. Ef að andnæmispásan 30, þá andið á við 2 manneskjur. So with a control pause of 60, you're breathing 3 to 4 liters per minute. Þegar andnæmispásan 60, þá andið þið 34 lítra á mínútu. A control pause of 30, you're breathing 6 to 8 liters per minute. Þegar andnæmispásan 30, þá andið þið 6 til 8 lítra á mínútu, tvöfalt meira. If you have a control pause of 20, you are breathing for 3 people, that's 9 to 12 liters per minute. Ef andnæmispásan 20, þá andið þið 9 til 12 lítra á mínútu, sem þýðir fyrir 3 manneskjur. If you have a control pause of 10 seconds, you're breathing for 6 people and you're breathing 18 to 24 liters per minute. Ef andnæmispásan verður 10, þá andið þið 18 til 24 lítra eða fyrir 6 einstakling. I had a control pause of 10 seconds. Martha var með andnæmispásu sem var 10 þegar hún byrjaði. I had lots and lots and lots of symptoms and a control pause of 10 seconds. Hún hafði mörg heilsufars vandamál og andnæmispásu sem var 10. So if somebody comes to me and says that they've got chronic fatigue, I'm looking at a control pause of 15 seconds and down. Þannig að ef ykkur kemur til hennar með síþreytu einkenni, þá veit hún það að andnæmispásan 15 eða neðar. If I'm looking at someone with mild asthma, insomnia, mild anxiety, mild headaches, I'm looking at control pause of 20. Þannig ef hún sér eitthvað með mildan kvíða, mildan astma, mild mígren eða höfuðverki, þá veit hún það að andnæmispásan undir 20. Anybody with a control pause above 30, very little symptoms. You're out of that territory. Allir þeir sem andnæmispása 30 plus, þeir eru ekki með stórkostleg einkenni. So Buteyko's big discovery was that the cause of all the symptoms in the category chronic disease, so we're looking at asthma, allergies, anxiety, chronic fatigue, diabetes, high blood pressure, multiple sclerosis, all of these difficult symptoms people have, is to do with deep breathing. Þannig að uppgötvun Buteyko var að oföndun væri orsökin að öllum krónísku sjúkdómum, sem þýðir 200 plus sjúkdómar. So the disease is deep breathing. Þannig að sjúkdómurinn djúp öndun. Which is hard to believe. Erfitt að trúa því.
And it's the loss of carbon dioxide to the atmosphere. There is no carbon dioxide in the atmosphere. You can't get it back. Og það er raun og veru tap koltvíoxíðs út í andrúmsloftið af því að það er ekkert andrúmsloft. Það er nánast ekkert koltvíoxíð í andrúmsloftinu, en það er lítið sem að fær tilbaka. So the next exercise is, how do we get our breathing to become less deep? Þannig að næsta iðkun er hvernig fáum við öndun til að verða ekki alveg eins djúp eins og hann er akkurat nú. So if you sit on the edge of your chair and have all your weight going into the chair, Þannig að setið framalega á stólnum ef möguleiki er og finnið þungan koma niður í stólsetuna and have your knees apart and your feet tucked under the chair, og hafið hnén vel í sundur og hafið fæturnar undir stólnum and then your tummy will be free to move. og ef þið takið þessa fótstöðu þá verður kviðurinn frjáls til að anda, hann verður slakur. So the breathing is here. All the breathing happens here. There should be no movement here at all. Öll öndun á að gerast í neðri hluta kviðarhóls, brjóstkassinn á að vera algjörlega hreyfingarlaus í allri athöfn. So the belly goes out when you breathe in and shrinks as you breathe out. Þannig að kviðurinn fer út á innöndun og fellur aftur að á útöndun, inn og út. So if you watch your body breathing, start with just watching your body breathing. Þannig að byrja bara á því að skynja líkamann anda. It's breathing through your nose. Anda inn og út mig. Relaxing on the out breath and wait for the body to breathe in. Slaka á hverri útöndun og bíða eftir að líkaminn andar að. So you're just watching your breath. Bara fylgjast með andadrætti eða gjörhygglega öndun. And you can feel the depth of your breath. Þið getið skynjað dýpt andadrátt. So once you've been watching your breath for a while, you start to take the depth of the in-breath down by about 25 to 30%. To take it down a little bit. Þegar þið hafið fyllt andadrætti skamma stund, byrjið þið aðeins að draga úr innöndun, kannski 25% cirka. Anda örlítið minna á innöndun. And you're looking for a slight sensation of air hunger, a little sensation of slight suffocation, slight air hunger. Þið fyrir að leita eftir pínulítilli andnauð. Maður upplifir örlítið eins og maður sé að kæfa sig, pínulítið. And you want to maintain this air hunger and relax at the same time. Og þið viljið reyna að viðhalda þessari andnauð og slaka á sama tíma. When you've got the air hunger, put your hands up. Þegar þið finnið andnauðina, réttið upp hönd. Þið finnið örlitla andnauð eins og sé pínlítil sjálfskæfing, lyftið höndunum. Well, see if you can just keep it to a minimum level and maintain the relaxation. Reynið bara við að haldinni pínulítið og slaka á sama tíma. Hún verði ekki of sterk, það er mjög mikilvægt. You'll notice that your breathing's faster. Og jafnvel munuð taka eftir því þið andið pínulítið hraðar.
So if you're getting too tense, you can stop and start again. Go back to watching your breathing. That's number one. Ef þetta verður of mikið, byrjið aftur á byrjunarreit. Skinnið líkamann anda. Skinnið líkamann aftur anda. Byrjið aftur að draga pínlítið úr innendinn. So we just take a break because I think I lost the internet. Take a break. Everyone relax. Takið stutta hvíld, bara slaka. And then we'll go through it again. So it's number one is watch your breath. Við munum fara yfir þetta aftur. Númer 1, fylgja öndun. Number two is reduce the depth of your in-breath. Númer 2, byrjið að draga örlítið úr dýpt innöndunar. Number three is find the air hunger. Númer 3, finnið örlitla andnauð. And then maintain the air hunger and relax. So that's 4 and 5. Maintain the air hunger and relax. Númer 4, að viðhalda andnauðinu og númer 5, slaka allan tíma. Let's start again. Let's start again. If you want to go through the 5 fingers again, they're called Buteyko 5 fingers. Förum aftur yfir Buteyko 5 fingur. So watch the breath. Við að skynja líkamann anda, gjörhyggla á öndun. Reduce the depth of the in-breath. Byrjið að draga örlítið úr innöndun. Find the air hunger. Finnið örlitla andnauð. Maintain very slight air hunger and relaxation. Viðhaldið pínulítið andnauðu og á sama tíma slökun. If the air hunger is too much, you emphasize the relaxation. Ef andnauðin er of sterk, þá hafið athygli meira á slökun. If you lose the air hunger, you look for it again. Ef þið tapið andnauðinni, þá haldið áfram að draga úr innöndun þangað til þið finnið hana. You're balancing air hunger and relaxation. Stöðugt jafnvægi milli andnauðar og slökunar. And keep your breath as shallow as you can. Og hafið andardráttinn eins léttan og lítinn og hægt er. And you can feel it just moving in the end of the nose. Þið fundið hvernig andardrátturinn hreyfist hérna rétt undir nasavænginn. Passið munnöndin mjög vel, engin munnöndin. And you can feel the tummy moving like this too. Þið skinnið hvernig kviðhreyfingin verður mjög lítil. Þið minna sem þið andið, þið minni er hreyfingin. So it's a bit like sipping air and relaxing. Sip air and relax. Sip air and relax. Það eins og að sjúga á röri. Maður sígur pínlítið, slakar útöndum. Sígur pínlítið, slakar. Endurtekur þetta aftur og aftur. And then if it gets too much, you can go back to just watching the breath and then go through the 5 fingers again. Ef þetta verður of mikið álag, þá byrjið bara aftur á fyrsta fingri, skynja líkamann andan og síðan hægt og rólega farið í gegnum 5 stigin. We're not trying to torture you. Við erum ekki að reyna að kvelja ykkur. But what we're trying to do is to help you to find that point where your tolerance for carbon dioxide is right on the edge. Við erum að reyna að finna staðinn þar sem að næmi ykkar fyrir auknu koltvíoxíð er algjörlega, er á nippinu.
And you're collecting it. Every time you breathe shallower, you're collecting carbon dioxide. Og alltaf þegar þið andið minna þá það að safna koltvíoxíði og safna í sarp. So it's important that you emphasize the relaxation as well. Það gífurlega mikilvægt að slökun sé alltaf undirstaða iðkunar. You don't want too much tension and you don't want too much relaxation. We're trying to find the balance between the two. Þið viljið ekki of mikla andnið, þið viljið ekki of mikla slökun. Þetta jafnvægið milli þessara tveggja. Okay, take a break. Takið hvíld. Okay, so we're going to take the control pause again. Skulum taka andnæmispásun aftur. Mæli eininguna fyrir koltvíoxíð í lungum. To just normalize the breathing, let the breathing go back to what it was. Þannig að andardráttur verður að vera komin aftur í hvíld áður en þið takið andnæmis, þannig að bara slaka aðeins á. Okay, so if you get ready. Verið tilbúin. And now take a normal breath in. Innöndun. And out through the nose. Pinch your nose. Klípið fyrir nefið. So that's 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32. Okay. So go back into the shallow breathing again. Go back into it. Keep watching your breathing. Aftur inn í litla andardráttinn. Skinnið líkamann anda. Because the control pause is where you find the air hunger. Það andnæmispásan sem hjálpa manni að finna andnauðin. So if you can just keep your breathing shallow and see if you can relax. Það reynið að viðhalda lítil og létt öndun og slaka inn. So you're watching every breath in. Að fylgja hverri innöndun. And relaxing on every breath out. Og slaka á hverri útöndun. And the breath becomes elastic, it's springy. So it's shallow and springy. Andardrátturinn verður teygjanlegur og gormkenndur. And the right pace is something like the heartbeat. You want to move towards the heartbeat. So it's sort of in, out, in, out, in, out, in, out, like that. Same sort of pace as a normal heartbeat. Takturinn í öndun á að vera svona svipaður eins og hjartsláttur. Inn út, inn út, inn út, inn út, inn út. You're training your breathing to become shallower. Það þjálfa andardráttinn að vera lítill og minni.
shallow breathing. Grunn, létt öndun. It's faster than you normally breathe. Hann hraðari en eins og þið andið vanalega. And what we're doing is we're creating a barrier to prevent the loss of carbon dioxide from our body. Við erum að skapa hindrun undir nösum og koltvísýrings hætti að leka út. Now, if it gets too much, you just start again. You just relax and watch your breathing until you've got yourself settled and start to reduce the depth of your breathing again until you find the air hunger. And maintain the air hunger and relax. Þetta verður of mikið fyrir ykkur, þá byrjið bara aftur að byrjun. Skynja líkamann anda, finna andnöðina viðhaldinni í slökun. So you're watching every breath in and every breath out. Fyrir að fylgja hverri innöndun, hverri útöndun. Well, if you actually pay just attention to the in-breath and relax on the out, it might be a bit easier. Ofta tíðum aðeins auðveldara að finna stytting innöndunar og slaka útöndun. Fylgja hverri innöndun. And it's a circle, you know, it's just a cycle of in and out, in and out, in and out, in and out. Þau hringrás rétt undir nösum, inn og út. And this is how newborn babies breathe. In fact, they breathe double this pace. Það svona sem að hvítvoðungur anda. Og í raun tíð öndun tvöfalt á við þetta. If you watch a newborn baby, it's sort of like that. Við horfið á hvítvoðung anda, þetta pínulítið tif undir nasavængum, pínulítið tif. Passið munnöndun, gífurlega mikilvægt. Munnun alltaf lokaður. It should be light and feathery. Öndun að vera létt og lítil. Okay, take a break. Takk í hvíld. So we're going to take a control pause again, and then the pulse. Make a note of that. Við ætlum aftur að taka andnæmispásuna og síðan tökum við púlsinn. Munið að skrifa alltaf hjá ykkur tölunar. Before we do that, I'm just going to mention a few rules actually. Number one rule is no more mouth breathing, because if you mouth breathe, you throw the carbon dioxide out of your lungs. Þannig að fyrsta reglan í Buteyko þjálfunni engin munnöndun lengur. Því meira sem þið andið út í munnum, því hraðara tapið þið koltvísýring úr lungum. So if you want to conserve your carbon dioxide, don't ever mouth breathe. Þannig að ef þið viljið halda koltvísýring í lungum,
Þetta síðasta munnöndunin sem þið gerið. Aldrei aftur. And when you're exercising, you want to become very aware of when the mouth wants to fly open and you want to gasp for air. Og þegar þið eru í þjálfun þá viljið vera mjög næm fyrir því hvernig munnurinn verður opinn og þið farið að soga inn allt loftið í gegnum munnin. It's quite difficult to start with. You have to slow down and take breaks when you're moving around. Þannig að það er erfitt til að byrja með. Þið þurfið að stoppa meira og hvíla meira til að byrja með. But there are lots of runners now that are training themselves to run by breathing through the nose. It's very important that when you're doing physical exercise that you should breathe through your nose. Það eru margir hlaupar í dag sem eru byrjaðir að þjálfa sig að anda einungis með nefinu og það er gífurlega mikilvægt í þjálfun að anda bara með nefinu. Because as you move your muscles, you make more carbon dioxide and that makes you breathe deeper. Þannig að því meira sem þið hreyfið ykkur, því meira sem þið þjálfið ykkur, því meira koltvíoxíð framleiðið og það fær líkamann til að vilja dýpka öndun. So it's your opportunity to get more and keep more. Þannig að það er ykkar tækifæri á að halda meira og viðhalda því í líkamannum. So when you're climbing stairs, be careful. Þannig að þegar þið farið upp tröppu til dæmis, farið varlega, passið andardráttinn. Keep the breathing rhythmical when you're climbing stairs. Keep it under control. Hafið andardráttinn eins ryþmiskan og hægt þegar þið farið upp tröppur. Hafið stjórn á öndun í allri athöfn. And when you're climbing hills. Og þegar þið farið upp hála hæðir. And take breaks when you need to. Takið stoppið þegar nauðsyn er. It's important you don't overeat because that'll make you breathe deeply. Það er mjög mikilvægt að borða ekki of mikið því að of mikið að borða þýðir dýpkar öndun. And there's some foods that make you breathe very deeply. Sumur matur líkaminn ofanda mikið meir. So those are dairy products, cheese, milk. Mjólkurvörur eins og ostur og mjólk. And seafoods, that shellfish, crab, lobster, fish. Allt sjávarfang, humar, kræklingur, rækjur. And chicken and turkey, birds and eggs. Kjúklingur og egg, allur fuglamatur. So the best meat for breathing is lamb. Besta kjötið fyrir öndun er lamb. And the second best is beef. Síðan nautakjöt eftir það. And the third best is pork. Og þriðja er grís. And then apart from that, you can eat vegetables and salads and fruit. Some fruits are a bit more tricky. Berries are tricky and oranges are tricky for the breathing. Það sem þið getið borðað grænmeti, ávexti, það sem aðeins, það eru ber og appelsínur. Allur þessi matur sem Martha er að nefna er það sem dýpkar öndun, sem fær líkamann til að anda meira. And then there's sleep. So at night time, you should tape your mouth up. Og á nóttunni ættu þið alltaf að teipa fyrir munninn. This is 3M, next care. Þetta kallast 3M. You can get it on Amazon. Þið getið fengið á Amazon eða í Lyfju. But some sort of tape to tape your mouth up so it doesn't fly open at night. Einhvers konar límband þar sem munnurinn opnast ekki á næturnar. Þetta er teipið úr Lyfju. Because at night time we breathe even deeper. Á næturnar í svefni þá andar líkaminn mikið dýpra. And the most difficult hours for breathing are between 3 and 6 a.m. Og líkaminn andar hvað mest milli 3 og 6 á næturnar. Most people with insomnia wake up around 3, 4 a.m. Þeir sem eru með svefnvandamál þeir vakna hvað mest milli 3 og 6 á næturnar. And that's due to deep breathing at night. Og það er að því að líkaminn er að anda mjög djúpt. Loss of carbon dioxide at night, your body defends itself, it wakes you up. Það er mikið tap á koltvíoxíði yfir nóttina og líkaminn er að verja ykkur með að vekja ykkur.
People die most often at this time of day because of the deep breathing. Út af dýpt andardrátt á þessum tíma að þá þetta það sem kallað andlátstíminn. Mjög margir deyja á þessum tíma. So anybody in the medical profession knows that accident and emergency is at its busiest early hours of the morning. Þannig að þeir sem hafa starfað í heilbrigðiskerfinu þeir vita það að bráðamóttakan hún oft hvað mest að gera milli 3 og 6 á næturnar. So it's very important that you start to understand that deep breathing at night is not beneficial, and the body will try to defend itself. It'll try and help itself at night. Það gífurlega mikilvægt að átta sig á því að líkaminn að anda hvað dýpst á næturnar og einhvern veginn þarf maður að verja líkamann, þess vegna notum við teipið. Anybody with breathing problems knows that the breathing is more difficult at night. Þeir sem með svefn vandamál eða öndunar erfiðleika þeir vita það að öndun hvað erfiðust á næturnar. So it's important that you don't eat late at night, that you eat earlier in the day, between the hours of 10 a.m. and 7 p.m. Það gífurlega mikilvægt að anda ekki of seint því að of mikið matur seint á kvöldin dýpkar öndun yfir nóttu, þannig að við reynum að borða milli 11 og 7 ef hægt And the most important thing is that you sleep on your left side, not on your right side, and you never sleep on your back. You can try different postures, but never on your back because that leads to deep breathing. Og dýpt andardrátt fer eftir líkamsstöðu, þannig að líkamann andar mun minna ef þið sofið að vinstri heldur en hægri hlið og forðist algjörlega að sofa á bakinu því að líkaminn andar mjög djúpt á bakinu. So people who have COPD, emphysema, severe breathing problems know that they have to sleep sitting upwards. Þannig að þeir sem með lungnaþembu eða langvinna lungnaþembu þeir vita það að þeir þurfa að sofa nánast uppréttir því að líkaminn að ofanda svo mikið. Asthmatics, often in hospitals, they're sleeping upright, they're sleeping bolstered up with pillows. Og oft á tíðum þeir sem með alvarlega astma og sjúkrahúsum þeir sofa uppréttir því þeir geta ekki sofið liggjandi. And that's because the breathing is shallower when you sit upward. Og ástæðan fyrir því að við öndum minna í uppréttri stöðu en liggjandi stöðu. So if you wake in the night, just sit up and do the shallow breathing practice. It'll help you. Þannig ef þið eigið í erfiðleikum með svefn eða öndunarörðugleika þá þegar þið vaknuð nótt þá setjist upp á rúminu og iðkið þetta sem við vorum að gera núna. Það mun hjálpa ykkur. You can start by holding your breath. Þið getur byrjað með því að halda í ykkur andanum, andnæmispásum. And you'll find that bit by bit you'll calm down and you'll be able to go back to sleep. Og þið munu finna hægt og rólega ef þið iðkið þetta þá munu þetta róa ykkur niður og þið getur farið aftur að sofa. So sleep and breathing are a bit of a problem, and Buteyko recommended sleeping in chunks of 3 hours at a time. Þannig að svefn og öndun eru svolítið vandamál hvað varðaði Buteyko sjálfan og hann áttaði sig á því að bestu svefngæðin að rjúfa svefninn á 3 klukkustunda fresti. So you can sleep any time of the day. You don't have to sleep at night. Þið getur raun og verið sofið hvenær sem á 24 klukkustunda hringi. There's plenty of time to get enough sleep. Nógu tími til að fá svefn hér og þar. You shouldn't sleep for long periods of time at once. Þannig að við erum að forðast að sofa lengi í einum skammti. People with chronic fatigue like myself will sleep up to 12 hours, 14 hours a day, and they still won't have enough energy. Og fólk sem með síþreytu einkenni það sefur jafnvel 12 til 14 tíma eins og Martha gerði sjálf og það vaknar upp og það aldrei úthvílt. So sleep's not the problem, it's deep breathing that's the problem. Þannig að svefn ekki vandamálið, heldur dýpt andardrátt sem vandamálið. So these rules are designed to help you to breathe less. Þannig að þessar reglur eru til að hjálpa ykkur að anda, að líkaminn andi minna. If you can't remember anything, just remember nasal breathing only.
Það eina sem þið tæki frá þessum fundi okkar í dag héðan í frá neföndun í allri athöfn. And the older generation knew that. They didn't let their children mouth breathe. And these days, all children are mouth breathing. That needs to stop. We just pinch their mouths closed. Fyrir tíminn það vissi eldri kynslóðin þetta og hún passaði það að börnin andaði ekki með munninum, en í dag anda svo mörg börn með munninum. Þetta varhugavert til framtíðar. All the problems, all the dental problems that children have, you know, irregular teeth, is because of mouth breathing. Öll tannvandræði sem hjá börnum eins og snúna tennur eða skemmd í tönnum oft á tíðum kemur frá öndunarmynstri og öndun. So if you get ready, we'll take the control pause. Skulum taka andnæmispásun aftur. So watch your breathing and relax. Fylgið öndun og slakið. And take a normal breath in Andið að, and out. andið frá, Pinch your nose. grípið fyrir nefið. Fyrsta viðbragð. So that's 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32. Okay. So if you now take the pulse, find your pulse. Nú skulum við taka púlsinn, þannig að finni púlsinn hjá ykkur. So ready and count. Ready. And stop. And multiply that number by 4. Markvaldið með 4. And then put the numbers that you got. That's your pulse, control pause, control pause, control pause, pulse. So that's 2 pulses and 3 control pauses. Nú ætlum við að skrifa í spjallið tölurnar sem þið fengu. Þannig að það fyrsti púlsinn og sen tókum við andnæmispásuna 3 sinnum og 5. talan aftur púls. Þannig að skrifið tölurnar í þessari rauðu spjalli og þá sjáum við í raun og veru hvað að gerast hjá ykkur. Þannig að þið getið séð hvernig Martha ritaði þetta í spjallinu. Hermið eftir henni. Nema hvað þið setjið tölur í staðinn. And put your name beside your scores. Setjið nafnið ykkar við hliðina á skorun svo við vitum nákvæmlega við hvernig við erum að horfa á. I think we've got everybody's names actually. Yeah, it's written here, but sometimes. So I don't know how to pronounce your name, so I'm not going to try. I'm sorry. It begins with H. Brunn. How do you feel? I feel pretty good now. Better? Yeah. Because your control pauses come up by 5, which is a lot. The work that you will do to get your control pause up will be huge. It'll have a huge effect on you. Okay. If you do the workshop. Yeah. And your pulses come down a little bit too. Mm-hmm. Which is significant. I'm not getting any numbers or whatever. Are you getting numbers, Martha? Yeah, well, actually, they're all sending them to me directly. Yeah, I wasn't sure what to do. So You should send it to everybody. Okay, so then send them
got 64, 16, 30, 35, 56. So control pause went up and pulse came down. Same with Harund. Control pause went up, pulse came down. With Katrine, your pulse went up and your control pause went up too, but your pulse went up. We need to take the pulse again at some point and see if it's come down. Sarah's pulse went up and control pause went up too. How do you feel, Sarah? Yeah, I feel good. It's really interesting because I've never breathed like that before, but I found it I actually did find it easier to get into it than I thought I was going to be. So I'm really pleased with that. Yeah. Do you feel better? Yeah, I do. Yeah. In what way? Just, I guess, I don't know. I really connected with it. So I feel relieved. Relief. Yeah. Okay. Calmer. Mm. How do you feel, Katrine? I feel fine. It's quite interesting, but I think I pressed it more. I wanted to you get. maybe work too hard, yeah? Yes, and therefore the pulse came up. Yeah. Yeah, okay. So, I mean, that's the thing, is not to work too hard. Mm. How do you feel, Steinan? Það setja hljóðið á Steinunn. Flott. Hi. Hi. Did you notice any difference? Já, mér líður svona róast mikið. More calm. Did anybody feel any heat? Fundið ykkur fyrir hita í iðkuninni? I definitely felt my hands go very clammy. Warm, yeah? Yeah. Já, ég fann líka fyrir svona hita í höndunum og slætti. She felt Bæði fótum og höndum. She felt heat in her hands and pulse in her hands and feet. Yeah. So, you know, like the temperature, your circulation improves, your nervous system calms down. Já, ég skil. Það þýðir það að vera æðavíkkun, og það er aukin blóðrás og síðan verður sefjun í taugakerfinu. Sláttur við þetta. Does anybody feel any more energy than usual? Meiri orka en vanalega. Já, það getur vel verið. Steinunn feels a little bit more energy. I feel more relaxed. More relaxed. Good. Okay, good. Okay, so you haven't done much and you've already got a result, okay? So you can practice this 4 times a day for 20 minutes. Go through the 5 fingers. Watch your breath, reduce the depth of in-breath, find the air hunger, maintain the air hunger, maintain the relaxation. And practice for 20 minutes 4 times a day, before breakfast, before lunch, before supper, before bed. Okay, þannig að yrkið þetta 4 sinnum á dag, fyrir morgunmat, hádegismat, kvöldmat og fyrir svefn, 20 mínútur í senn og virkilega setja þetta í forgang, breyta heilsu eitthvað í gegnum eitthvað. We don't expect you to have air hunger for 20 minutes, all right? Við erum ekki búist við þið séu með andnauð í 20 mínútur. To steer towards the air hunger. Þannig þeir að stýra líkamannum í átt að andnauð, það er takmarkið. And maintain the relaxation. Og viðhalda slökun. And this is the first beginning of understanding how to regulate the breathing center. Og þetta er fyrsta skrefið til að átta sig á hvernig maður viðheldur eða breytur öndunarstöðinni. And then tomorrow, if you decide to continue on with days 2, 3, 4, and 5, what we'll do is we'll start to train you in extending your pause to longer and longer and to recalibrate your respiratory center.
Við hefði ákveðið að halda áfram núna á morgun og þangað til föstu og það sem við munum fara að gera er að læra hámarkspásur og hvernig við förum að raun og veru endurforrita öndunarstöðina til að anda minna og léttar. We'll teach you how to do the maximum pause. Við kennum ykkur að iðka hámarkspásur. And with this maximum pause, you'll learn how to manage your symptoms. Og með þessum hámarkspásum þá lærið að meðhöndla ykkar líkamlega og huglega einkenni. And this will gradually drag your control pause up. Þetta hámarkspásurnar munu hægt og rólega draga andnæmispásuna upp, hækka hana. And gradually your level of carbon dioxide will increase. Og hægt og rólega hækkar koltvíoxíð í lungum eða viðhaldið þið hættið að tapa því. So the fact that the pulse comes down is very significant. Þannig að púlsinn kemur niður segir mjög mikið í þessari iðkun. What does it mean if the pulse is lower? Hvað þýðir þegar púlsinn lækkar? Einhver hugmynd? Level. Feel good, Francis? Yeah, well, the heart doesn't have to work so hard, right? Hjarta vinnur minna þegar púlsinn fer niður. Meira súrefni. So what's the heart's job? Hvað er starfsemi hjartans? What does the heart do? Blood. Blood, blood, right? Yeah, so what does the blood carry? Þannig að hjarta pumpa blóði. Hvað er það sem að heldur? So the Súrefni. pulse has come down because you have more oxygen in your cells. Þannig að púlsinn kemur niður þegar aukið súrefni í vefjum. Þannig að þegar púlsinn lækkaði þýðir aukið súrefni í vefjum. So the shallower you breathe, the more oxygen you have in your cells. Þannig að því minna sem þið andið, því meira súrefni er í vefjum. Very important point. Mjög mikilvæg punktur. So if you go and breathe deeply, you'll find that your pulse will go up. Þannig að ef þið byrjið að anda djúpt og mikið, þá munið þið sjá að púlsinn mun fara upp, hækka. Because you're now more oxygen deficient. Já, þeim tímapunkti er súrefnis þörf. And you can avoid all kinds of health problems if you get your control pause up. Og þið getið forðast allskyn heilsufarsum vandamál með því að hækka andnæmispásuna. Because deep breathing is the cause of chronic disease, believe it or not. Af því að djúp öndun eða oföndun er orsök allra króníska sjúkdóma, hvort sem þið trúið því eða ekki. And it works routinely. Og þetta virkar með því að gera reglulega og breytist líffræði líkamans. So, you know, if your breathing gets deeper, your symptoms get worse. If your breathing gets shallower, your symptoms get better. Því meira sem líkaminn ofandar, því verri eru einkenni, því léttara sem líkaminn andar, því minni eru einkenni. So I'll leave it at that. That's enough for today. Does anybody have any questions? Einhver spurning í lokin? Eitthvað sem að vekur áhuga eða forvitni ykkar? Ef að maður ástundar sem sagt fyrir gegnum þessa viku og já lærir eða eins og ég skil þetta að líkami og hugur hjálpast að við að þessar breytingar verður að smá saman sem sagt bara náttúruleg og eðlileg öndun fyrir mann eða þarf bara að taka þessar æfingar alla daga, 4 sinnum á dag. Ertu að tala verður vanaleg breyting eftir 5 daga? Er það sem að... Nei, eftir kannski 1 ár eða þess að það, sko, svona lengri tíma að þjálfum. Verður hún manni sko eðlislæg. Já, ég skil. He's asking the question, if you do this practice regularly, like for example a year, is there a physical change? Does the breathing change? Yeah. Yes. The higher your maximum pause, the shallower your breath. Því hærri sem hámarkspásurnar eru,
Því minna andar líkaminn. Þannig að það eru líffræðilegar breytingar sem eiga sér stað. Já. sem verður líkamanum eðlislæg. Does it become the new norm for the body? Yeah, well, you're born like that. Já, þú ert fædd þannig. And you're born full of carbon dioxide from your mother. Þú ert uppfull af koltvíoxíð frá móðinni þegar þú fæðist. There's 8% carbon dioxide in the amniotic fluid. Þannig að ég veit ekki hvað þessi. No idea what this fluid is called in Iceland. Yeah, I know what it is, but I can't remember. The liquid around the baby. Já. Vökvinn í kringum barnið. Já, Ef ykkur þekkir hann á íslensku. Það er 8% koltvíoxíð í þessum vökva. And so babies, when they're born, you can put them underwater for 5 minutes and they're fine. Það er hægt að setja svona lítið börn í kaf í 5 mínútur og þau finna ekki fyrir því. But we, as we get older and older, we can't tolerate this carbon dioxide. We get more sensitive to it. Því eldri sem við verðum, því næmari verður fyrir koltvíoxíð sem við byrjum að skila því stöðugt út. So what we're going to do is teach you how to desensitize your brain. Þannig að við kennum þér í raun og veru að þola koltvíoxíð betur. So what is the percentage, Martha, of carbon dioxide in lungs? So 6.5% in the lungs. Okay. Þannig að það er 6,5% í mjög heilbrigðum lungum. And in the atmosphere, it's 0.04%. Og í andrúmsloftinu 0,04. Það er nánast ekki neitt í andrúmsloftinu. ok. Það er mjög áhugavert. Takk hérlega. Thank you very much, Sess. So atmospheric, I don't know how to spell it. Atmospheric CO2 is 0.04%. It's practically nothing. People think it's a problem. It's a huge problem that we are leaking. And we need 6.5% in the lungs. So that, it's a huge differential. Þannig að andnæmispása sem 60, það þýðir 6,5% koltvíoxíð í lungum. Þannig að þið getið ímyndað ykkur hvítvoðingur í legvatn, kona mín hjálpaði mér, 8%. Þannig að það er mun hærra heldur en mjög heilbrigð lungum. So what we're trying to do is help you to keep it, but we're trying to help you to regulate a gas. Þannig að við erum að kenna ykkur að vera að halda koltvíoxíð, við erum að hjálpa ykkur að vera að regulera gasskiptunum í lungum. And the only way Buteyko found to do this was to do this maneuver, the breath holding from yoga. Og eina leiðin sem Buteyko fann gegnum sína rannsóknir var að halda í sér andanum eins og jógarnir til forna gerðu. So he took this maneuver from yoga and tested it and then worked out a scientific way of helping people to understand how it works. You can start to learn how your health improves according to your scores. Hann tók þessa aðferð jógana og hann rannsakaði hana og hann aðlagaði hana að hvernig við eðlilegt fólk gætum endurþjálfað lungun okkar til að viðhalda koltvíoxíðum. And he was a medical scientist, but he did try medication. He tried apparatus of all kinds, didn't work. The breathing went back to what it was before. Þannig að hann var vísindamaður, hann reyndi alls konar lyf, hann reyndi alls konar tæki til að breyta gasskiptunum í lungunum, en það virkaði aldrei af því að öndunarstöðin hún alltaf tæmdi koltvíoxíð út. The reason why people drink is because alcohol makes the breathing shallower. Og hluti ástæðan fyrir því við drekkum áfengi, það áfengi það dregur öndun, gerir andardráttinn lítinn. But then after the alcohol goes through the liver produces poisons, and then you start to deep breathe again, and deeper than before you drank the alcohol. Og þegar alkóhóli fer í gegnum lifrina, þá skapar lifrin smá eitur sem hún skilar inn í líkamann, þannig að líkaminn eftir áfengi, hann dýpkar öndun og hann raun og vera að anda mikið meir heldur en hann gerir áður en hann drakst.
And all recreational drugs bring the breathing down to shallow. That's why people are attracted to taking things, because it calms them down temporarily. Og öll vímuefni hafa sömu áhrif. Þess vegna tekur fólk að dregur aðeins á öndun og manni líður stundarsakir betur, en síðan kemur endurvarpið og þá allt verra. And symptomatic medications like blood pressure tablets widen the blood vessels, but the result is you lose more carbon dioxide. Og lyf eins og háþrýstingslyf, það sem þau gera, þau víkka út æðaveggi og þau halda æðaveggjunum í stöðugri víkku sem þýðir það að líkaminn fer að ofanda meir og meir og meir. And asthma drugs the same. Astmalyf eru alveg eins, þau víkka út tótur í lungum. So the medications take off the symptoms, but they actually make the health worse in the longer term. Þannig að lyf þau draga úr einkennum, en í lengri tíma þá verður að gera ástandið verra. So we help people who are on medications as well. Þannig að við hjálpum líka fólki sem að lyfjum. We have senior practitioners who are very experienced. Our Russian practitioner has been doing this 40 years. Our Western practitioner has been doing this. He was trained by Alexander Salmatsky, who was Buteyko's top practitioner. He's been doing this for more than 30 years. He got me better. His name's Christopher Drake. Þannig að við erum með mjög reynda yfirkennara sem báðir hafa lært aðferðina. Vladimir Sokunov í gegnum Buteyko sjálfan, hann rússneskur og hefur starfað yfir 40 ár. Og síðan Christopher Drake sem kenndi Mörðu og hann búinn að starfa með aðferðina yfir 30 ár. Og hann lærði undir manni sem hét Alexander Stalmatsky sem var svona yfir þjálfari eða kennari Buteyko sjálfans. So Alexander Stalmatsky had leukemia and Buteyko saved his life. Alexander Stalmatsky var með hvítblæði og Buteyko bjargaði lífi hans. So these are the people who have devoted their lives to the classical approach. Þannig að þetta fólk hefur í raun og veru tileinkað lífi sínu þessari aðferð, klassískri Buteyko aðferðinni. And these are the people that are behind this service. Og þetta fólki sem í raun og veru í bakgrunni, þeir sem að ráðleggja leiðbeinendum og kennurum. We've got YouTube channels with fantastic results. Very severe disorders. Við erum með YouTube-bráð sem þið getið skoðað, þar sem þið getið séð fólk sem hefur farið í gegnum mjög alvarleg krónísk einkenni. Já, áhugavert. You can look up me on YouTube if you want. I've got a YouTube channel and also Learn Buteyko online. Þannig að þið getið sett inn Martha Rowe eða Learn Buteyko online. Flestar umsagnar koma frá Martha Rowe. Þannig ef þið googlið það. And there's, I mean, the website is this one. So this is where we come from. Oh dear. www.learnbuteykoonline.net. That's the website. And lots of people are using Learn Buteyko, but they're not us. Okay, so you have to look for us. Þannig að það eru margir sem nota Buteyko en það ekki við. We're the one with the results. Við erum þau sem hafa verið að ná gífurlegum árangri. And whatever you know, people who do this, it's hard work. They do the work and they get the results. Þannig að fólk sem að gera þessa aðferð, þeir vita það að þetta krefjandi aðferð en fólk fær niðurstöður og það það sem við erum að leita af, niðurstöður. But it's really worth it. Really worth doing the work. Og það virkilega þess virði að gera þessa vinnu. Ég setti hérna YouTube-bráð sem þið getur bara smellt á. I put the YouTube channel here, Martha.
So I really encourage you to look into it. We will send you an email about booking for the workshop this week. Við hvetjum ykkur að skoða þetta vel og við munum senda ykkur hlekk fyrir þá sem vilja bóka afganginn af vikunni. And if we don't see you this week, we hope to see you again in the future. Og ef við sjáum ykkur ekki í vikunni, þá vonumst til að sjá ykkur í framtíðinni. Anybody got any more questions? Einhver spurning í lokin? Can I ask just a quick question? Oh. It's maybe a little bit too specific, and I understand if you can't answer this, but has there been any research done with this method and cancer? Or do you know of anyone with results at all? Yeah. You do? Yeah. And Vladimir is our expert in cancer. Okay. So, but if the cancer is very aggressive, it's a fight. And people don't always win the fight. Like if it's prostate cancer or pancreatic cancer, I knew it began with P. If it's pancreatic cancer, it's very unlikely because it's pretty aggressive. Yeah. Cancer, very aggressive. Mm. But tumors can be very slow. You can stop them, you can slow them up, we've had a few people that have really done the work, but it is hard work to do that. Some cancers you have to have a control pause of 60 to be guaranteed that it doesn't come back. Some just over 30, just 30, 40 second control pause, and it won't come back. But the best thing, if you're thinking of that, oxygen is the best thing for cancer. It's a sign that the system has got low oxygen levels, and you have a very low control pause with cancer. So it's the last effort the body makes to actually, it's the last immune response that the body has to the lack of carbon dioxide and the lack of oxygen. So yes, of course you should do it. And what I have found with people with cancer is that if they don't make it, the actual passing from life to death is much more comfortable, and they don't suffer with pain, and they can stay at home with their family. Yeah. Okay. So that's what I've seen. But if you want it as a deterrent against cancer, absolutely you should do it. Thank you. So yes, very nice to meet you, Catherine. Bless, Catherine. But Vlad, yeah, I would, if there's anyone who's investigating this for cancer, that you go to Vladimir. He's seen a lot of people with cancer, worked a lot with cancer. So, anything else? Anything more? Steinan, hefur þú ykkur spurning? All right. So very nice to meet you, and Ég segi bara takk fyrir. Thank you, Success. Takk sömuleiðis. Hope to see you again sometime. Thank you. Thank you, Martha. Bye bye. Bye. Takk fyrir. Sömuleiðis, bye. Bless. Nice to see you again, Patricia. Nice to see you. You're looking not bad, you know. I know, you too. You too. Very well. Yeah. Well, it's been good anyway. It's helped me to. My big problem is being focused, but it's helped me feel a lot more focused now. Very good. All right. Cheerio. Thank you. Bye bye. Bye bye.